Welcome, no? Welcome. Welcome. Kom Mercedes. Welcome. Bye. Welcome, welcome. Señora Menas. Disfrutá di awe mainta, di awe tardi, sorry. I mi ta spera ku bosonan disfrutá di e kuminda ku nan prepará pa boso awe. Manera bo a pasa ku nos durante un òf dos okashon kaba e aña aki, nos ta purba di tin dos, tres, tin biaha kuatro evento pa nos penshonadonan. Hopi biaha nos ta purba di mantené nan algu unda tin kuminda i biaha pasá ta ta Seso Sports. E biaha aki e ta un evento un tiki mas sosial, e ta komemento, e ta bai tin, manera awe tin keshi yená, tin funchi, tin banana hasá, tin karni stobá. I awe enfoke ta un tiki mas di kombersashon, sosialisá huntu, find out kon tur hende ta hasiendo i tambe pa averiguá kiko nan kier den e siguiente enkuentro ku nos lo tin mas durante e aña ku probablemente ta pa temporada di Pasku. E loke ami ta gusta di e dianan manera awe ta e historianan ku bo ta skucha. Kòrda ku hopi di e empleadonan aki a hiba kompania di un punto pa e siguiente nivel. Nan a, manera nan ta bisa den ingles, nan a raise the bar. Nan a mak mei momentonan unda no ta tin teknologia. Meskos ku aki dies, dies, binti, 30 aña e hóbennan lo ta papiando di kon nan a traha ku teknologia i his'é pa misa AI. Dus pa mi ta un un tiki di historia ku mi ta mi ta bai kuné kada bes aki nan pasobra semper tin un storia mas ku nan ta konta di un evento ku a pasa, un proyekto ku nan a a a traha den dje. Dus pa mi e ta e ta hopi ameno. Manera semper mi ta gradesí e penshonadonan pa duna nos i traha e kaminda pa nos sigui nan tras i i nos trabou ta pa traha e kaminda pa esunnan ku ta bin nos tras. Sin sin e penshonadonan nos no lo ta kinan awe, dus mi ta duna nan un un di kurason un gradesimentu grandi i i spera di di wak nan atrobe na desèmber i asina nos sigui hasi mas evento huntu ku nan.